Mark sut Kipana Thupha bung 3, khutlang thipha. Chang 1. Chuin kikhopna ina alut kit in ahile, chua chun mi khutlang ngoi khat aumin, chang 2. Chuin ama chu ahehset theina dingin, cholngah nia aboldam e, aboldam hih em, tin achanglhiuvin ahi. Chang 3. Chuin aman mi khutlang ngoipa jah a chun, alaiya hung dingdoh in, ati. Chang 4. Chuin ajah uva, cholngah nia apha bol angai ham, ase bol angai ham? Lhagao huhhing angai ham, suhmang angai ham? Chang 5. Atile amaho lah athipchet chut jengun ahi. Chuin aman alungtah jeh u chun, alungphamon, lungsatenin amaho chu avekimvelin, chuin mipa jah a chun, nakhut lhangin, atin, chuin alhangin ahile, akhut chu adamtan ahi. Chang 6. Chuin Pharisee ho chu apotdoh un, ama suhmangna thei ji ding ngaiton Herod miho chutoh akihouto paitauve. Twikhanglen panga mihonpi. Chang 7. Chuin Jesu aseijuite toh dil lama chun achetauve. Chang 8. Chuin Galilee gama konin mipi tamtah in ajuitan. Chuin athilbol chengse ajauvin, Judea gama kon, Jerusalem khopia kon, Idumea gama kon, Jordan gala kon, Tyre le Sidon gam kimvela konin mipi tamtah ma ahenga ahungun ahi. Chang 9. Mipi jeh chun kongneo gotsa koijin aseijuite asolin, achutiloule eineh khauvinte, ati. Chang 10. Mi tamtah adamsah ahitah jeh chun ana nei jousen ama tohkhah theinan ama aumchah jengun. 11. Lhagao boh chengse jong chun ama amuchan un, a-anga abohkhup un, nang Pathen chapa chu nahi, tin asamjiuvin ahi. 12. Ahin aman ama chu aphondoh louna dingun amaho chu akhamchah in ahi. Jesun mi 12 alhendoh. 13. Chuin mol chunga akaltouvin, aman angaichat chengse chu akouvin, amaho ahenga ahungun ahi. 14. Chuin akoma aum theina dingu le athuhil lhanglea asol theina dingin, 15. Thilha ho nodoh theina thu neijin, 12 apansah in, aminu jong solchah asahtan ahi. 16. Chuin Simon aman Peter asah in, 17. Zebedee chapa Jacob chule anaopa John, amani chu amin Boanerges asah in, 18. Hichu van ginchate tina ahi. 19. Andrew, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus chapa Jacob, Thaddeus, Canaan mi Simon, chule ama matsah a pang Judas Iscariot, Judas hicheng chu ahiuve. Jesu chule Beelzebul. 20. Chuin ama in khatna alut in ahile, mihonpi ahung kikhom kit tauvin ahile, antahbeh jong ane thei tapouve. 21. Hichu ajauvin a-inkoten, angol ahita chu, atiuvin, ahung konun thahatsana mat dingin ahung gouvin ahi. 22. Jerusalem a kona hung suh danthusun ho ma jong chun Beelzebul vop ahi, chule thilha anodoh jong hi thilha ho lengpa vanga anodoh hija ahi, atiuvin ahi. 23. Chuin aman amaho chu akouvin, thulhemin aseijin ajah uva, Satan in Satan iti anodoh thei ding ham? 24. Gamsung khat ama le ama kidouto hen kikhen le hiche gam chu adingdoh theipoi. 25. Insung khatna ama le ama kidouto henlang hile, hiti insung chu dingdoh theipouvinte. 26. Satan jong ama le ama kidouto henlang kisepkhen le dingdoh theilouva mangthah jo ding ahi. 27. Koiman mihat ina lutna ama chu kanchom masa louvin athilkeu alahpeh theipoi. Chutengle chom ding bou ahi. 28. Chule tahbeh a kaseipeh nahiuve. Mihem chate hi achonsetnau itobang hijongle, Pathen ataitomnau hijongle, ilam ilam hijongle, ataitomna jouseu chu kingaidam ding ahi. 29. Amavang koi hile Lhagao Theng taitom vang chu imatih chana ngaidam amu lou ding ahi. Tonsotna setna lama chua themmo changa uma ahi, ati. 30. Lhagao bohvop ahi, ati jeh uva chutia chu asei ahi. Jesu nu le Jesu sopite. 31. Chuin ama nu le asopite ahungun, inpoa adingun, ama kouvin mi asolun. Chule avela chu mihonpi touchah kheh ahin, ajah a chun, 32. Ven, inpoa khun nanu le nasopiten nahol uve, atiuvin. 33. Chuin aman ajah uva, Kanu le kasopite koi koi hi ham? tin adonbut e. 34. Chuin akimvela touho chu avekolin, Hitiho hi kanu le kasopite ahiuve. 35. Ijeh inem itile Pathen lunglama chonpa tah chu kasopipa le kasopinu chule kanu ahi, ati. Pathen in angailha ho jouse a ding phattheiboh peh tauhen.